being offered by Beria family. For good health, being offered by Mrs. Magdalena Chua. For good health protection from every danger of the body and soul, being offered by Luzonian Machine Shop. For good health, being offered by Bea and Jay Tang, Dennis Tang and family. Safety, holistic healing of family being offered by Toso family. Fast healing and recovery of Raven. Special intention being offered by Mr. and Mrs. Joseph Baltimore. Petition mass being offered by Junil Zhang.
Medyo yan. Large ka na po. Sa prank. Ay, sa una. Sa akin, tissue. Sa taas naman. Kaya man ma-perform po ba? Kasi sa'yo lang sila. Saka sa rakitan. Tapos na. November 17. Ayun, alay na ako. Training, kaso bago sila nagpo. Ay, suod ma, sila nagpo na. Take months. Yun yan, turong-turong pa to. Pamaging ako parehas. Pamaging ako, alas 10 ang law po. Siya alas 8. Nag-adjust pa nga ako kayo. Mapait to. Mapait na nga din. Hindi mo pa nga nahihiling sa person. Mapait na pait na ito. Pero nga to ano. Beach mo.
Totoo mananggad na pano ninangat ang taon na ini. Sa tuyang inatubang ang African swine fever, tulong makukusog na bagyo na haros nagpalakma sa to, asin ang padagos niyatong pakikipagtusayan sa pandemyang COVID-19. Alagad, maski nga ni siring, pinahiling ta ang tibay asin ugali kan nagkakasararong na genyo. Kitagabos sa rabay na nagburuhat, nagtarabangan, nakikabtang, asin padagos na nagmamakulong sa lambang saro. Ngunya nakapaskuhan, daitaman magibo an satong mga kinatukdan na mga pagtiripon, an mga parte asin reunion kan mga pamilya, amigo asin amiga, ninholi sa pandemya. Daiman lugod kani mapugulan an satong kaugmahan, na kita makapagpasalamat sa totoong rason kan selebrasyon, an pagkamundag ni Jesus, an paratubos niyato gabos. Ini po si Mayor Son Ligasyon, kaiba an sakong pamilya, asin mga pag-iriba, sa gobyerno lokal Canaga, nagpapaabot sa gabos, nin maugmang Pasko, asin nagsasarig na padagos kitang maging tingraw, nin paglaom, asin pusog, sa lambang saro, sa pagsabat niyato sa bagong taon. Maugmang Pasko, asin magayagayang bagong taon. Nagana! Sapagkat nilingap niya laban ng kanyang alipin, makalarong mangalaman sa lahat ng mga bansa. Ako'y nagsuko ay nagpapuri sa Panginoon, nagagana ang aking Espiritu.